Badminton. Nggak sari-sarinya, kapan lu jadi ansip? Ngapa jadi begini lu? Hah? Gua dengar jadi ansip berhenti. Ngapa emangnya? Kalau berhenti? Wah, lo marah. Nyegah, gua mertua lu malih. Gua pengen Udah bekas kan. ngikutin lu supaya gua diangkat jadi ansip. Buset. Udah mau mati besok jadi ansip. Kalau lu jadi pegawai, gua jadi pegawai. Lah gua ngapa jadi begini ya? Makanya ini rokok gua udah pindahin rokok, udah nggak usah ngerokok lagi. Badung masa tua-tua juga, udah lo. Obat gua udah tebus, Rati. Obat. Ebet, ebet. Boro-boro segala nembusin obat, Bang. Si Mali apa sekarang buat pulang. Dia Itu kemana? anak mentang-mentang bujangan. Dia kemana aja, Rati? Nggak ingat sama gua ya. Ilah, ilah, ilah pakai melas. Makanya Bang, orang mah udah tua mikir, kita udah rumasa, udah tua, udah penyakitnya juga diobatin, rokok juga dibeli, nyari nggak bisa. Mikir pakai otak, Bang. Pantas si Mali sampai lupa sama bininya, sampai lupa sama mertuanya. Gua dianggap apa ya? Itu abang nyanyi lagu apa itu yang begitu, Bang? Lagu bapak lu. Itu enak juga lagu apa dangdut, Bang? Lagu melas, kunyuk. Lagi sakit, digodain baik. Bukan digodain, nyanyinya romannya pakai sedih prihatin. Gua pulang kemari, lu jangan punya unek-unek hati di dalam. Biar gua makan 2-3 hari juga ya. Supaya senang lu ngurusin gua. Kalinya begitu lagu tilnya, Bang. Lah, ya. Ada aja yang diomong. Lagi dulu Bang, pakai begitu lagu tilir. Zaman aku masih muda, mah. Iya, atas sekarang malah udah peot. Udah peot ngomong-ngomongin si Mali bener nggak punya perasaan nih, Bang. Nah, ada kura-kura ninja. Pergi aja. Pergi, gua lu jangan takut-takutin ya. Gua lagi kurang sehat, ada aja gangguannya ya. Ma. Bang, Oh. lu usir kayak Bang, mana kita lagi bingung begini bagaimana sih, Bang? Lu kalau minta-minta aja, jangan goda-godain gua aja, gua ya. Gua lagi kurang sehat badan. Macam-macam lu. Hah, pergi sana lu. Hah? Bang, lah orang si Mali. Mali. La ilaha illallah. Mali. Belum nyiram baru kenal. Duduk, duduk. Lu dari mana lu? Yalah. Ini lagu apa lu, Mali? La ilah. Lagu Geboy. Ya. Lah hansip. Pulang pakai celana kolor doang kayak orang kalah main. Bagus gua masih pakai celana. Lah telanjang apa? Seragam anjing bisa. Lu habis main bola, Mali. Badminton. Nggak sari-sarinya, kapan lu jadi ansip? Ngapa jadi begini lu? Hah? Gua dengar jadi ansip berhenti. Ngapa emangnya? Kalau berhenti? Wah, lo marah. Nyegah, gua mertua lu, Mali. Gua Mertua pengen kan, udah bekas kan. ngikutin lu supaya gua diangkat jadi ansip. Buset. Udah mau mati besok jadi ansip. Kalau lu jadi pegawai, gua jadi pegawai. Jadi kerjaan tuh sama-sama, rezeki sama-sama. Ada sedikit, 2 dikali dikit jadi gumpal. Itu duit. Jadi ketahuan. Dengar narik bajai, bajai orang dikejar rusak. Nyusahin orang-orang. Dia punya otak lu, Mali. Ya, ya, ngomel. Udah pulang capek-capek. Ilah, ini kita lagi mepet masih sempet makan. Kaget, kaget makan. Nah, dari aur-auran jadi mubazir. Pantesin, Bang, si Omas kagak betah sama dia apa ditinggal bini. Ya, gini begini kelakuan lu. Gua nih ya, resep tuh abang tuh gua ditebus tuh duit. Kagak ngarepin lu gua duit terus tadi gua tungguin, Dapat duit boro-boro. berapa lu? Supaya ngurusin gua, gua jangan sampai almarhum. Gua kagak punya otak. Otak jangan taruh di didengkul Mali, jalanin otak bagaimana taksirin pada sehat walafiat orang semua di rumah kita. Otak jalan bagaimana jalannya otak? Masa otak jalan kuno? Kali otak kayak rayap ya. Gua minta 1 jam, 2 jam ini jangan ada yang bicara keras. Kalau pengen hidup lama. Lah, sebabnya apa? Lalu emang jadi malaikat Mali? So. Lu bagaimana ini usaha gua boro-boro segala yang lain ya, utang di warung udah banyak nih gara-gara jadi hansip berhenti narik bajai. Narik bajai nggak semenggak, bajai rusak duit gua bures. Tuh. Bakat bayar utang ojek. Bangkit kok. Lah bukannya bangkit. Lah. Lah. Itu mau kemana tuh kaget sama lu? Yang udah tua sama Mali, orang tua mah adanya ketakutan, be Mali. Karena kayak gue. Kan Pok tahu nih, Pok. Apa? Gimana kayak gue urusin? Sekarang gue ngarepin dari mana lagi kalau bukan dari lu? Lu kan muda. Usaha kan bisa, Pok. Pok kan masih muda, masih laku sama orang. Lah taruhnya laku, emang gue mau keteng, gue mau ngobrol. Ya dagang gado-gado kayak cecek beli kacang kagak beli. Lu sembarang aja nggak dagang gado-gado nggak pakai modal. Emang nggak pakai cecek, kacang tanah, kacang panjang. Lah kan mesti dibeli. Orang cecek banyak di pohon. Lah cecek, lah kalau kacang panjang? Di pohon kita. Di pohon siapa kan petik aja nggak bisa. Males. Iya. Ngempanin gua bakal dari boleh nyolong. Nggak urup. Supaya bapak tahu. Heeh. Saya berhenti jadi hansip. Lah coba udah berhenti lagi aja. Nggak kepengen gua datang ke kelurahan. Soalnya apa? Masalahnya bagaimana nggak jadi berhenti? Saya datang ke kelurahan telat. Saya ada urusan. Wah, ilo itu RT bolot ngomelnya. Lu hansip apa lu? Hah? Nggak bisa jaga diri. Bukan hansip, berhenti lu. Lu ngomelin siapa? Cadangan maksud saya begitu, Pak. Ngomel. Nih, ukuran kecepatan film, ukuran kecepatan film. RT. Ukurannya. RT. Ukuran kecepatan film. Nih. RT. Kejam, kejam. RT. Kejam dan semenang-menang. RT. Kejam. Iya. Apa? Ini Pak lagi kan ini. Apa ini kerjain? Ya daripada nganggur Pak ini Pak. Daripada nganggur bukan itu yang dipikirin. Ya neken akte nggak ada akte. Belum ada akte. Neken akte kelurahan lu boleh neken sama belum tahu. Itu kan memang tugas saya. Kenapa? Jangan mikirin TTS, yang dipikirin ini kelurahan kita. Hansip kita. Masa kan begini terus? Kalau nggak ada hansip gimana mau aman? Saya rasa mengenai soal PBB, Pak, ya udah masuk 65% lah. Hansip bukan PBB, hansip. Jadi warga kita itu sudah mengerti, jadi mengenai soal PBB. Menurut kita kan habis bulan yang itu, yang lain. Iya, kalau PBB memang udah rapi kelihatannya, sedikit lagi juga selesai. Tapi ini hansip keamanan kita. Iya, saya jalan Pak tiap hari. Fred. Keamanan, enggak. Kalau hari Minggu kan prepat, tuh saya jalan, saya keliling, tuh saya minta namanya, ya ada juga yang mengasih gitu, ada Pak. Iya kalau itu tugas Pak RT, tapi ini yang saya tanyakan ini hansip, ini si Mali, bagaimana si Mali? Ini ada Pak, ini saya perlu usul Pak. Ini kita adalah di sini kena dikit lagi menghadapi pemilu Pak. Ini mengenai hansip bagaimana Pak ini kita? Itu tadi saya tanya begitu. Yang saya tanya itu tadi. Hansip kita. Iya, saya tanya hansip kita. Saya juga mau nanya itu tadi. Oh, si Mali Pak kan minta berhenti Pak. Nah ini, bagaimana dia? Betul-betul berhenti? Jadi dia udah berkali-kali minta berhenti. Ya enggak, pertama dia udah berhenti, masuk lagi, berhenti lagi, sampai menjadi supir bajai dia. Iya, iya. Akhirnya dia masuk lagi. Sekarang sudah minta berhenti lagi. Kita Pak, kalau ini caranya jadi kita juga kecewa Pak. Makanya. Jadi antara Mali itu mundur maju, kita dipermainkan Pak. Nah, Gimana, Dok? jadi persoalan ini kalau memang betul-betul dia mau berhenti, nah Pak RT ini segera cari gantinya. Saya rasa begini Pak, mengenai persoalan ini kita harus bisa cepat-cepat mencari gantinya Pak. Iya Mas, sama itu tadi. Iya itu begitu tadi. Dicari gantinya, kira-kira Pak Bolot nih ada nggak yang percaya? Ah ini Pak, nanti saya ini. Ada Pak. Ada Pak. Ada. Ya ada tapi jangan kencang-kencang loh. Dia udah berkali-kali datang ke rumah saya untuk permohonan supaya dia diberi pekerjaan lah di desa kita ini. Ada kenalannya Pak RT ada? Siapa? Yang kira-kira dipercaya gitu Pak RT udah kenal sama orangnya.